Сахасирин таланна хомус чуттарабидуна андойдута хомус фестивала гарка тыныллар. Индияга Гоага ытылыбы тарахне андойду виртуоз хомус чут Нептун шапатын илан сағаланытта. Уантан дақса араздойдуттан хомуска онер музыканыр төмсен опыта тастастылар народтарын культурадын бірхендерділер. Сахасиритта деке хомус чутту яра жыркова он алдан рожан сетейлі ақты кіттен кәделер. Бүгін хомус түмелі гырытылыбыт пресс-конференцияға фестиваль тола капсети болла. Манзерге кебәйттен Темируға Артем Киренский ураты бұстап катарылынна. Халвара мен болана традиционный, сахалы хомустахынга ден алдан болана анагылы, кто кене бәйтін бәйбіт жа стилдар бұтынан кене анагылы стилі ақты көнюр, мен сахалы традиционный дек көнюрмін. Онна, онна, ахуқай ұрыетін, маннык ахуқайын күйтін тахарарға өретті, онна ахуқайы қомуғынан тахарарға мәні рекорд алықта опытте, ол оны көрен наға Нептун бәйті кәлен жан, 11 сылаққа виртуоз болары кәлен наға көрен астынан индия бар, оны көрдіріқпін бағарабын ден, ол көрдіғын мастер-класс Хохайнан, Хохайнан, Тахарахан,